وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الحبيب الكريم. قال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم، معدن الجود والكرم، منبع العلم والحكم. Mes frères en islam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa so Habib, Muhammad Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, finn akord nou mwa Ramadan al-Mubarak. Pandan mwa Ramadan al-Mubarak, pe donn nou hidayat, pe donn nou tawfiq, pe donn nou lokazion pou obzerv roza, akonpli tarawi e konsantre maximum nou letan dan lezot bann form de ibadat. E alhamdulillah, thumma alhamdulillah, se swar, ankor enn fwa, dan nou zindagi, dan nou lavi, pe akord nou sa gran lanwit ki nou apel Laylatul Qadr la. O non personel, o non prezidan masjid, Sayyid Abdus Samad Amir Mia, o non ladireksion masjid, o non Hafiz Haq Nawaz e o non mwazinn, nou frer Hossein, nou swet tou bann frer Laylatul Qadr Mubarak. Allah so Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam finn dir nou, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Selwi ki pa gagn remersieman pou insan, li pa pou gagn remersieman pou Allah tabaraka wa ta'ala osi. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, nou finn gagn enn tarawi, 30 sipara konplet, e tou bann musalli, tou bann muqtadi finn bizin temwagne ki enn zabar zer, alhamdulillah, pa finn esape. E enn tarawi ki malgre dan lazourne tou dimoun dir pe fer extra so, pe fatige, enn saler insiportab, dimoun pe koumans malad, me alhamdulillah, kan debout pou fer tarawi, dimoun finn bliye tou saler, finn bliye tou malad, finn bliye tou lafatig. Enn fwa ki Hafiz Haq Nawaz finn koumans lir, ou bliye tou, ou res konsantre dan ou Koran. E sa se enn kado ki Allah tabaraka wa taala finn donn li. E biensir, tousala se par zefor nou prezidan, nou matwalli, Sayyid Abdus Samad Amir Mia, enn pa enn tipe exakteman kouma so papa, marhoum Sayyid Roshan Amir Mia, fer so mie pou ki tou dimoun satisfe dan masjid, tou dimoun satisfe dan mwa Ramadan al-Mubarak. E mo finn deza dir li dan lepase, mo redir li, e ou pou trouve pena okenn exazerasion ladan, mo lor mimbar, nou dan lanwit Qadr. Inpe rar ou gagn bann matwalli parey ki nou kapav dir all to all. Si imam pa la, kapav dibout lor mousalla, orater pa la, kapav dibout lor mikro, zour Jouma, imam tonbe, kapav mont lor mimbar fer khoutba. Alhamdulillah, kan bizin lir Naat Sharif, lir Naat Sharif osi, Allah finn donn li sa kalite la, vwala, koumdir koze, enn matwalli all to all. Nou bizin fier ki nou ena enn matwalli parey, Allah tabaraka wa taala donn li long zindagi, e avek tou sinserite, avek tou khulous, donn li tawfik, donn li hidayat pou fer khidmat masjid, khidmat lezot bann dimoun ki li fer bien diskretman. Allah tabaraka wa taala fer kaboul dan so bargah. E nou demann boukou dwa pou bann moutakif, bann frer ki finn fer itikaf, finn pran responsabilite basti, landrwa, finn fer itikaf. Nou demann dwa ki Allah tabaraka wa taala fer kaboul zot itikaf. Allah tabaraka wa taala donn zot long zindagi. E dan lanwit parey, nou pa bliye bann frer palestinien, bann mousalman dan Palestinn, dan soufrans ki zot ete. Nou pou demann dwa avek jamaat osi, me individielman osi, kan nou fer ibadat, nou pa bliye zot dan nou dwa. E enn dwa spesial, bien spesial, ki nou finn gagn informasion, ena set zanfan ki finn gagn chikungunya, ki zot leta kritik, zot dan lopital sivil, lopital Jeetoo. Nou demann dwa ki Allah tabaraka wa taala donn sa bann zanfan la shifa kamil, e Allah tabaraka wa taala soulaz zot fami o pli vit ki kapav. Allah subhanahu wa taala finn koz boukou lor insan, e boukou nou finn tande osi lor insan. Zordi li bon nou tann li dan enn lot lang. Koumansman la, petet ou'nn deza aprann, me mo pou bizin pran li enn tipe dan koumansman pou al ver mo size. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Quran Karim wal Furqan al Hamid, finn dir, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." San dout, mo finn kre insan dan pli zoli form. Mo finn donn li enn form exselan. E Allah subhanahu wa ta'ala, avan li dir nou sa parol la, nou'nn deza aprann kat fwa li fer kasam. Allah fer kasam kat fwa e pou kat kiksoz. Allah tabaraka wa ta'ala dir, "Wat-tin", kasam pou fig. "Waz-zaytoun", kasam pou zoliv. "Wa Touri Sinin", kasam pou montagn Sinai. "Wa hazal baladil amin", kasam pou sa lavil ki ena sekirite la, Makkatul Mukarrama. Kasam pou fig, kasam pou zoliv, kasam pou montagn Sinai, kasam pou Makkatul Mukarrama. Kat fwa kasam pou kat kiksoz. Apre dir nou, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." San dout, mo finn kre insan dan enn form exselan, mo finn donn li pli zoli form. Pou sa form la mem, enn lot plas Allah tabaraka wa ta'ala dir nou, "Allahu allazi ja'ala lakumul arda qarara was-samaa binaa wa sawwarakum fa ahsana sawwarakum wa razaqakum minat tayyibat." Allah tabaraka wa ta'ala, li finn kre later, li finn fer li vinn stab, li pa bouze. Finn met montagn lor la, pou li pa bouze. Was-samaa binaa, e finn fer lesiel vinn twa. Wa sawwarakum fa ahsana sawwarakum. E kan finn donn zot zot form, finn donn zot pli meyer form. Finn donn insan pli zoli form. Finn donn li form exselan. Sa dan soura Ghafir, soura Mu'min. Dan soura Taghabun, Allah tabaraka wa ta'ala finn repet sa ankor. Khalaqas samawati wal arda bil haqq. Allah tabaraka wa ta'ala finn kre later, lesiel, haq, avek tou laverite. Wa sawwarakum fa ahsana sawwarakum. E kan finn donn zot zot form, finn donn zot meyer form. Wa ilayhil masir, e zot tou ena pou retourn ver limem. Vedir insan finn gagn pli zoli form. E la, nou bizin poz nou kestion, ki apel insan? Insan la ki ete sa? Ki apel insan? Finn dir nou, al-insan fihi amran. Bizin ena de kiksoz pou fer insan. Bizin ena de kiksoz pou fer insan. Ki sa de kiksoz la? Finn dir jasadun wa ruhun. Premie so lekor e deziem so rouh. Premie so form e deziem so rouh. Fode ena form la avek rouh la ansam, lerla pou apel li insan. San rouh, selman form pa apel insan. Kouma apel sa? Kadav, lekor. Rouh, kouma finn kit sa lekor la ki nou dir kadav. Ninport ki nom ou kapav ena, enn fwa ki rouh la inn kit ou lekor, personn pa dir intel pou vini la, tel dimoun, be non, lekor ki ler pe vini. Mayet ki ler pou leve, nom la inn fini sanze. Mayet ki ler pou leve. Lekor pankor vini. Pa dir bay intel pankor vini. Lekor pankor vini. Personn pa dir sa dimoun la pankor vini, dir lekor pankor vini la. Vedir, san lekor, selman rouh, se pa insan. E san rouh, selman lekor, sa osi pa insan. Fode met toulede ansam, konbinezon lede, lerla li fini insan. Me ant sa de la, lakel ki pli inportan la, lekor la oubien rouh la? Ant sa de la, ena lekor avek rouh. Lerla li vinn insan. Me dan sa de la, lakel ki pli inportan? Lekor la ouswa rouh la? Mo'nn fek dir, si pena rouh dan lekor, li kadav. E sa zoli form ki nou pe koze la, dan 24 er ki ariv li la. Insan finn gagn zoli form. Pli zoli form. Me kouma rouh la kit li, apre 24 er, ki ariv sa lekor la la? Li ankor zoli la? Li ankor dan so bon form la? Li ankor atiran la, dan 24 er? Inn fini koumans donn loder. Inn fini koumans donn loder. E enn loder ki ou pa pou kapav siporte. Enn loder ki ou pa pou kapav siporte. Li kapav pa 24 er, mo pe dir 24 er mwa, li kapav 36 er tan, 72 er tan, me li pou large li. Li pou large sa zoli form ki nou pe koze la, ki'nn arive la. Samem sa zoli form la, inn koumans donn loder, parski rouh la inn fini kit li. Vedir rouh la ki pli inportan la. Nou get linportans sa rouh la. Allah tabaraka wa taala, li, kouma li pe montre nou linportans sa rouh la. Allah subhanahu wa taala dan Koran dir nou, pou insan mem la, touzour pou so form la, Allah tabaraka wa taala dir, pe dir avek bann farista la, "Fa iza sawaytuhu," kan mo fini donn insan so zoli form, so vre form, "fa iza sawaytuhu," mo fini donn li so form la. Pena pou fer nanye. Form pou fini kre la. Avek later, delo, dife, divan, form pou fini kre. Me pena pou fer nanye. Allah pe dir avek bann farista la, pena pou fer nanye. Form la ki pe kre la. Apre Allah tabaraka wa taala dir, "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Apre mo pou soufle mo rouh ladan. Lerla mo pou soufle mo rouh. Konpran bien, lekor inn fini kre. Pa pe dir nanye la. ونفخت فيه من روحي. Lerla mo pou soufle mo rouh ladan. Kan mo fini soufle mo rouh, فقعوا له ساجدين, lerla zot fer sajda pou sa insan la. Me sajda pe fer pou kisannla la? Pou lekor la oubien rouh la? Sajda la inn fer pou kisannla la? Pou sa lekor la ti deza la, ti fini kree, ti fini donn li so form. Me pena lord sajda la. Sajda la kan inn vini lord la? Sa lord sajda la kan inn vini? Finn dir, ونفخت فيه من روحي. Kan mo fini soufle mo rouh ladan. فقعوا له ساجدين, lerla zot fer sajda. Nou al enn tipe pli devan, apre nou pou retourn lor nou size. Kan mo fini soufle mo rouh ladan, lerla zot fer sajda. Allah tabaraka wa taala dir, فسجدوا إلا إبليس. Enn plas finn dir, فسجدوا كلهم أجمعون. Tou farista finn fer sajda, إلا إبليس, exsepte Iblis. Ki'nn ariv Iblis? استكبر, li finn gagn lorgey dan li, finn gagn ghamann dan li, وكان من الكافرين, li finn vinn kafir. Sa lorgey la finn amenn li ver koufr. Sa lorgey ki li finn gagne dan li la, inn amenn li ver koufr. Farista finn fer sajda. Seytan pa'nn fer sajda. Farista inn fer, Iblis pa'nn fer, li'nn gagn lorgey. Anou poz nou enn kestion aster. Farista kifer inn fer, e Seytan kifer pa'nn fer? Farista, li, zot kifer zot inn fer sajda la? E Iblis, Seytan, li kifer li pa'nn fer? Enn finn fer, enn pa'nn fer. Toulede bizin ena zot rezon. Sakenn donn zot rezon la. Ou pou trouv kan dimoun dir sakenn so fason vwar lesoz. Samem inn arive la. Seytan finn get Adam alayhi salam dan so fason, bann farista finn get Adam alayhi salam dan so fason. Sakenn get dan zot fason. Finn, nou get Iblis la premie. Finn demann Iblis kifer to pa'nn fer. Ankor Allah tabaraka wa taala pe dir, ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. Ki'nn anpes twa fer sajda kan mo finn donn lord? E sa, Adam alayhi salam, insan, خلقته بيدي, pou donn insan so izzat, so valer, so loner. Allah tabaraka wa taala dir, tou kitsoz kan mo kre, mo dir كن, kitsoz la arive فيكون. Allah bizin, Allah dir كن فيكون, kitsoz la arive. Me par kont, pou donn insan so valer, so izzat, so loner, Allah Rabbul Alamin dir, mo pa'nn dir كن pou insan, خلقته بيدي, mo finn kre li avek mo lame. Allah prop avek lame, Allah pena lame li. Allah pena lipie li. Boukou fwa mo'nn dir sa. Allah pena zorey, pena lizie li. Li trouve san lizie. Nou, nou depann lor lizie pou trouve. Allah pa depann lor nanye li. Nou, nou depann lor zorey pou tande. Allah pa depann lor zorey li. Nou, nou depann lor lame pou trape. Allah pa depann lor lame li. Nou, nou depann lor lipie pou manze. Allah, li pa bizin lipie pou manze li. Li partou. Me Allah indepandan de tousala. Me kifer li pe dir mo'nn kre insan avek mo lame? Zis pou donn insan sa izzat la. Zis Allah kone kan li finn dir mo'nn kre insan avek mo lame, ki li'nn rod dir par sa. Ki kalite izzat li finn donn sa insan la. Li dir, ki inn anpes twa fer sajda? Seytan reponn, خلقته من نار وخلقتني، خلقته من طين. خلقتني من نار وخلقته من طين. O Allah, to'nn kre li avek later, mwa avek dife. Ou trouv so regar kot ete? To'nn kre li avek later, mwa avek dife. Seytan, so regar kote? So regar lor sa form la. Adam alayhis salam, so form finn fer avek later, avek delo, avek dife, avek divan. Seytan, so regar lor la, li pe trouv zis later la, li. Alor li dir, mwa, mo pli siperyer, mo pa pou kourbe divan inferyer. So regar lor sa lekor la, li, lor sa later la. Li'nn refiz fer sajda. Par kont, bann farista, zot ki finn fer, bann farista dir, nou pa'nn get lekor la, non, nou'nn get sa rouh ki ena dan Adam alayhis salam la. Sa rouh ki ena dan li la, sa ki nou finn gete la. Me enn finn get lekor, enn finn get rouh. Saki'nn get lekor, pa'nn fer sajda. Saki'nn get rouh, aster rouh la, ki savedir isi la, sa li dan limem, li enn lot size, enn lot lokazion, nou kapav detay li. Isi, kan pe dir rouh la, ki ete sa? Me zordi, mo size enn tipe lot kalite lor rouh mem la. Me nou pran rouh la dan enn lot fason. Pe dir, bann farista dir, nou'nn get rouh la. Me Iblis, li'nn get zis sa exteryer la, li. Farista ki'nn gete interyer, li'nn get andan ki ena li. Ou pa pe trouv, ou pa remarke, ziska zordi sa pe kontigne dan lemond? De fason get bann profet. De fason get bann profet. Ziska zordi sa pe kontigne oubien non? Enn parti ki pe get profet la, zot pe get selman so lekor. Li ti ena lekor, li ti ena lame, li ti ena lipie, li ti ena lizie, li ti ena zorey, li ti ena labous, li ti pe marse, li ti pe manze, li ti pe bwar. Zot inn get selman sa, zot dir, me profet la ti parey kouma nou. Ziska zordi, zot pe dir profet parey kouma nou, parski zot pe get zis lekor la. Me enn parti, zot pa pe get profet la so lame, lipie, zot pa pe get zorey, lizie, nene, labous, zot pa pe get so form lekor, zot pe get sa fazilat, sa daraja, sa martaba ki Allah tabaraka finn met dan sa profet la. Lakoz sa, ziska zordi, mousalman pe avoy daroud salam lor sa profet la. Enn la inn get zis lekor la, e enn la li pe get seki a linteryer. Enn la li pe get selman exteryer, li pe get so lekor li. Me par kont, enn parti pe get a linteryer, enn profet ki li posede, ki kalite daraja, ki kalite martaba Allah tabaraka wa taala finn donn li. Seki mo size la, pe dir, ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Kan mo met mo rouh ladan, lerla zot fer sajda. Me ant sa lekor la avek sa rouh la, lakel ki pli inportan la? Rouh la oubien lekor la? Koumsa osi, lozik osi, si rouh inn sorti, lekor pena okenn valer. Me Koran osi pe dir, kan inn met rouh ladan, lerla inn dir farista fer sajda. Vedir pe donn sa rouh la pli bel linportans la. Pe donn sa rouh la pli gran linportans. Nou get enn lot verse aster. Rouh so linportans ki ete. Allah tabaraka wa taala dir, ويسألونك عن الروح. Bann dimoun finn poz kestion avek Nabi Karim, rouh ki ete? Rouh ki ete? Ya zot pe dimann twa apropo rouh. قل الروح من أمر ربي. Dir zot, rouh, li sorti depi dan alame amr sa. Mo ti ena pou amenn nou ziska la, la mo size sanze. Rouh, nou sorti depi dan alame amr. Enn parti bann oulama finn dir nou ki ena 18 000 lemond. Enn parti finn dir nou ena 60 300 lemond. Nou pa pou rant dan sa detay la. Ti enn parti finn dir ena 18 000 lemond. Enn parti finn dir 60 000, ena azout ankor 300 ladan, 300 lemond. Me selman, inn rakoursi tou sa lemond la dan de lemond. Inn diviz li zis dan de lemond. Ki sa de lemond la? Finn dir alam al-amr e deziem alam al-khalq. Enn lemond amr avek enn lemond khalq. Ala lahul khalq wal amru lillah. Allah Rabbul Alamin dan Koran osi. Lemond amr, lemond khalq, toulede pou Allah Rabbul Alamin. Tou lemond pou Allah Tabaraka wa Taala. Me inn rakoursi tou sa lemond la, inn met li dan de lemond. Inn diviz li dan de lemond. Lemond khalq e lemond amr. Rouh ki ete, rouh sorti depi dan alame amr. Rouh sorti depi dan alame amr. Aster alame amr ki ete, zis pou gagn lide la, hein, mo pou sit enn hadis. Sirtou Allama Haqqi rahmatullah alayh, dan Tafsir Ruhul Bayan, finn mansionn sa, finn dir ki apel alame amr e ki apel alame khalq. Li dir alame amr, la, finn dir alamul amr, la, wa hiya baqa. La min alamil khalq wal fana. Alame amr, se enn kiksoz ki reste touletan. Pena fana pou li. Alame amr, kiksoz ki dan alame amr, sa li reste touletan sa. Dan alame khalq, sa ki ena, sa tou pou fana. Dan alame amr, sa ki ena, pa pou fana sa. Dan alame khalq, sa ki ena, tou pou fana. Rouh, dan ki alam li ete, ki nou aprann la? Qulir ruhu min amri Rabbi, dan alame amr. Vedir pou rouh pena fana. Rouh pena fini. Rouh pena fana, rouh pena fini. Lakoz sa, Imam Al-Ghazali rahmatullah alayh finn dir, insan li pa azali, me li abadi. Azali vedir pa ti ena, apre li exis. Abadi vedir touletan li pou la. Touletan li pou la. Li dir li pa azali, vedir rouh la pa ti la. Allah finn kre li pa azali, me enn fwa ki Allah inn kre li, pena fini aster. Enn fwa ki finn kre li, pena fini. Anou get enn kou rouh, ki bann soz ki li fer, bann vwayaz ki li fer. Allah so Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam finn dir nou hadis qudsi, ki Allah tabaraka wa taala pe dir, "Khalaqtul arwah qabla al-ajsad bi alfa sanatin." Allah tabaraka wa taala pe dir, "Mo finn kre rouh 2000 banane avan kre lekor." 2000 banane avan kre lekor, inn kre rouh. Ki sa 2000 ki pe koze la? Sa osi bizin gete aster. Allah tabaraka wa taala, enn plas dan Koran dir, nou enn zour ki nou, nou koze la, kot Allah tabaraka wa taala, 1000 banane fer enn zour. 1000 banane, Koran pe dir sa la. 1000 banane pou Allah fer enn zour. Me ki Allah tabaraka wa taala, li, li pe dir, finn kre ou 2000 banane avan. Atansion, pe pran sa lor la. E 2000 banane avan kre sa lekor la, vedir kre sa lemond la. Ti fini kre ou. E Allah tabaraka wa taala pe indik nou dan Koran, pe dir nou, "Hal ata alal insani hinun minad dahr, lam yakun shay'an mazkura." Finn ena enn lepok lor insan finn traverse, ki zame kikenn ti koz insan. Insan la ti exist, zame kikenn ti koz. Insan la ti exist li. Lam yakun shay'an mazkura. Selman zame kikenn ti koze. Vedir pa insan so form, so rou ti la. Zame kikenn ti koz li. Be rou, nou retourn lor sa size la, bann frer, e size mo, size enn tipe la, kifer mo pran sa pou Laylatul Qadr. Sa rou la, li pa mor li. Sa rou la, enn fwa ki Allah tabaraka wa taala finn kre li, li pa mor li. Linn sorti depi dan lemond rou, li finn vinn dan nou lekor. Kan finn vinn dan nou lekor, Koran Karim, Al-Furqan Al-Hamid, sa pe dir, Nabi Karim, sa pe dir finn kre rou 2000 banane avan. Apre sa, rou la pou sorti. Kullu nafsin zaiqatul maut, rou la pou sorti. Me rou la kan sorti, linn sorti li. Li pa'nn mor. Rou la pa'nn mor, linn sorti. Zour Kiamat, Allah pou remet li dan lekor. Zour Kiamat, Allah pou remet li dan lekor, vedir rou la pa'nn mor. Mem nou, nou mor, lekor la mor. Sa rou la pa mor, sa rou la, li res an kontak avek sa lekor la. Si rou pena kontak avek lekor dan kabar, be kifer finn dir ou kan ou al dan kabristan, fer salam. E li dir ou, mourda rekonet, mourda pe trouve, mourda kone kisannla ki'nn vini, mourda pe reponn ou salam. Mourda dan kabar finn vinn lapousier. Kout pios ou'nn met li deor. Laba osi mourda pa'nn gagn trankilite. Dimoun dir kan pou al dan kabar pou gagn trankilite, laba osi mourda pa gagn trankilite. Apre sink banane kout pios ou deor. Ou'nn gagn trankilite dan kabar? Krann enn kote, lame enn kote, lipie enn kote, aster repran lezo. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan ou pe al lor so enn ti mousalman so kabar, be mayat pe trouve, mayat pe trouve, mayat pe trouve. Ki pe trouve la? Sa lekor la? Lekor la inn fini pouri li, lekor la inn fini vinn later li, lekor la inn fini vinn lezo la. Ki pe trouve? Sa rou la ki an kontak avek sa lekor la la. Sa rou la ki pe gete kisannla ki vinn lor sa kabar la la. Sa rou la ki pe reponn la. Vedir rou la pa'nn mor li. Konpran sa bien, bann frer. Sa rou la, li an kontak avek sa lekor la. Vedir kouma ou al lor sa kabar la, rou la kone kisannla vinn lor sa kabar la. Rou la ki pe rekonet. Rou la ki pe reponn la. Rou la ki rekonet e rou la ki pe reponn la. Vedir rou, li an kontak avek lekor. Nou konpran li? Rou la, li an kontak avek lekor. Pou nou konpran li pli fasil ankor, nou dormi, nou gagn somey, Koran finn donn lexanp, ou rou finn kit ou inn ale. Kan ou dormi, lamor finn dir, "An-nawm ukhtul mawt." Lamor, somey se ser lamor. Somey avek lamor se frer sa. Pe fer ou konpran lamor pa somey. Kifer gramatin kan ou leve, ou lir dwa, Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. Alhamdulillahillazi ahyana. O Allah, tou tarif, tou eloz pou twa, ki to'nn redonn mwa zindagi, ba'da amatana, apre mo lamor. Apre mo lamor la, ki ete sa? Mo ti dan somey, mo ti dormi, mo ti mor. Kifer inn dir ou lir sa dwa la? Alhamdulillahillazi ahyana, o Allah, nou remersie twa, to'nn donn mwa lavi, ba'da amatana, apre mo lamor. Me lamor la ki ete sa? Dan somey, ou ti dormi, ba'da amatana, wa ilayhin nushur, e enn zour nou tou ena pou retourn ver tomem. Nou pou rasanble ver tomem. Me somey, enn fason pou konpran lamor. Dan somey, ou roun kit ou inn ale. Pa kone kot ou pe promne. Pa kone kot ou pe vwayaze. Roun inn ale. Kouma kikenn bouz ou, somey kase. Kouma kikenn bouz ou, kouma kikenn kriye ou, kouma tann enn tapaz, ou somey kase. Ki vites sa rou la inn retourne? Ou pe reve ou, sipa ou dan Paris, sipa ou dan Londres, sipa ou dan Delhi, sipa ou dan Bombay, sipa ou dan Baghdad, sipa ou dan Karbala, si ou pe reve dan sa ler, alhamdulillah, ou dan Makka oubien ou dan Madina. Alhamdulillah. Kikenn nek al bouz ou, ou rou ti laba. Kan ou pe reve, ou rou ti laba. Kouma kikenn inn bouz ou, kouma ou tann enn tapaz, ou leve, ki vites sa rou la inn retourne? Ou kapav imazine? Ki vites sa rou la inn retourne la? Inn retourn dan ou lekor. Sa rou la, nou redir li pa mor. Ki mo pe rod dir, apre nou lamor, apre nou lamor, sa rou la, li res an kontak avek nou lekor. Li res an kontak. Aster nou get li dan lot lang. Touzour nou pou res lor rou la. Bann frer, sa lekor ki Allah tabaraka wa taala finn donn nou la, sa lekor la, li bizin so nouritir, li pa bizin so nouritir? Li bizin so nouritir. Allah tabaraka wa taala dir, li donn li so nouritir depi kot sa? Allah Rabbul Alamin dir, "Falyanzuril insanu ila ta'amihi." Insan bizin get so nouritir. Kot so nouritir sorti? "Anna sababnal ma'a sabba." Mo finn fer lapli tonbe an labondans. Lapli pa tonbe depi lao, lapli la anba mem la. Li tonbe depi lao li, me kiksoz la sorti anba mem. Me delo lamer, non? Li vinn vaper, li monte, apre li vinn niaz, apre li tonbe, me sa ki anba la, sa. Mo kone kifer mo pe dir ou sa. Pa delo anba mem ki vinn vaper la, li monte, apre li vinn niaz lao, non, la ki pe sanze. Kan li vinn niaz la, li tonbe. Allah tabaraka wa taala pe dir, "Anna sababnal ma'a sabba", mo fer lapli tonbe an labondans. Sa osi mo koudrat. Depi anba, mo fer lapli la, delo la monte, delo lamer pe monte, pe vinn vaper, delo lamer pe monte, delo lamer, delo lamer sale, sale. Allah Rabbul Alamin dir, get mo koudrat, mo fer li mont lao, li vinn dou, apre li pou tonbe. Sa mo koudrat sa. Thumma shaqaqnal arda shaqqa. Mo fer later fann, mo donn zot kapasite fer agrikiltir, al plante, fann later, sione. Gete kouma pou sione, pios, fourset, azordi katapila, bobcat, sipa ki, ki avek ki, fann later la zot. Mo pou donn zot nouritir la depi ladan mem la. Thumma shaqaqnal arda shaqqa. Fa anbatna fiha habba wa iniban wa qadba. Mwa, mo fer lagrin pouse depi dan sa later la. Kan lagrin pouse, ki zot finn gagne? Zot finn gagn rezin pou manze, rezin pou manze, ou pe galope katles, kotlet, kit kao. Fri ou pa oule manze. Koran pe koz fri. Mo'nn donn zot rezin. Apre Allah tabarak, ou pe galop deryer bef, Koran pe dir, mo'nn donn zot legim. Wa qadba. Wa zaytoun. Mo'nn donn zot zoliv. Wa nakhla. E mo'nn donn zot tam, manz tam. Apre Allah tabaraka wa taala dir, wa hadaika ghulba, mo'nn donn zot zardin bien touf, bien toufe, zardin. Wa fakihatan wa abba. Apre mo'nn donn zot plizier kalite fri, e mo'nn donn zot verdir. Zalika mata'an lakum wa li an'amikum. Samem zot manze, samem zot nouritir sa, samem zot pou gagn depi dan later. Tou seki zot pou gagne depi dan later mem zot pou gagne. Mo'nn fek lir enn parol Ibn Arabi. Mo'nn fek lir sa la. Li ankor fre dan mo latet. Li dir, tou seki insan gagne kot li gagne, depi dan later. Nanye ou pa gagne depi lao. Depi dan later, tou trezor, tou khazana ki ena dan later. Manze ou gagn depi ladan, nouritir ou gagn depi ladan, sarbon ou gagn depi isi, diaman ou gagn depi la, lor ou gagn depi isi, petrol ou gagn isi, dolar petrol ou gagn, tou seki ena la, ou gagn depi dan later mem. Ki kantite later ris? Dan lamer osi, ou gagne, be lamer la, later, delo la, later mem li. Tansion, kot dan lamer pena later. Laba osi, ninport ki fonder li pou ete, ou pou zwenn avek later mem ou. Delo la, lor later li. Anba later ki ena dife. Lor delo ena ler, ena divan lao. Anba dife, apre vinn later, apre vinn delo, apre vinn ler. Lakoz sa, zet enn boul later dan delo, li koule, parski li bizin anba li. Me later ki ena tou trezor la, tou khazana later ki ena. Tou khazana later ena. Ibn Arabi dir, tou sa rises ki later ena la, kot li ete? Tou sa rises ki ena la, kot li ete? Later anba lipie insan. Tou rises anba lipie insan. Sa izzat Allah finn donn insan sa. Later kot ete? Pa anba ou lipie? Me tou rises kot ete? Anba ou lipie. Me ki kalite izzat, ki kalite loner Allah finn donn sa insan la? Aster demann later, twa, kouma to'nn gagn sa kantite rises la, twa? Sa kantite khazana la, kouma to'nn gagne, twa? Ou kone later ki pou reponn? Ibn Arabi dir la. Ou kone later ki pou reponn? Pa enn sel mwayin. Allah inn kre mwa later, ena enn sel kalite dan mwa, par samem, mo'nn gagn tou sa trezor la, la. Mo'nn gagn tou sa khazana, tou sa rises la. Tou sa la, mo'nn gagn par enn sel kalite. Parski mo ena imilite dan mwa, ajizi dan mwa, mo ena inkisari dan mwa. Insan sote, pile, li fer malpropte lor mwa, li krase lor mwa, li vomi lor mwa. Zame mo repros li mwa, touletan mo'nn donn li plas. Tou insan ena so plas lor later. Sa imilite ki mo ena dan mwa la, se par sa Allah inn donn mwa otan trezor. Insan ki ena imilite ki gagn khazana. Insan ki ena tawazo dan li, ena inkisari dan li, ena ajizi dan li, se sa bann insan ki gagn trezor, gagn khazana avek Allah Rabbul Alamin. Sa se mesaz ki later finn donn insan sa. Ibn Arabi ki dir sa, hein. E insan, Allah tabaraka wa taala finn kre li avek later. So nouritir kot bizin sorti? Depi dan later la mem. E si donn li depi lot plas, li pa pou adapte, hein? Si donn li depi lot plas, li pa pou adapte. Li bizin seki dan later la mem li. Ena dan Koran, li pa'nn adapte. Li pa'nn adapte. Bani Israil finn gagn manno salwa inn desann depi lao. Finn gagn mann wa salwa, inn desann depi lao. Allah inn donn zot asize, manze, bwar. Pe gagn mann wa salwa, pe desann depi lao. Nek asize, manze, bwar. Me insan so lekor inn fer ek later, li pa pou adapte. Finalman, li'nn dir, "وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد." O Mousa, nou pa pou kapav fer sabar lor enn sel kalite manze. Ki toulezour mann wa salwa mem, toulezour mann wa salwa mem, toulezour mann wa salwa mem. "لن نصبر على طعام واحد." Me ki zot le? "فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض." Dir to Rab, donn nou nouritir depi dan later. Lao la, nou plin li. Toulezour mann wa salwa, toulezour mann wa salwa, nou plin li nou. Dir li, donn nou depi dan later. "وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض." Dir to Rab, dir to Rab, donn nou depi dan later. Me depi dan later ki zot le? "من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها." Dir to Rab, donn nou legim depi dan later. Donn nou konkonm. Donn nou lanti. Donn nou dible. Donn nou zwayon. Kisannla pe demann sa la? Ou kone kisannla pe demann sa la? Bann Izrael. Zwif pe demande la. Zwif pa bet, li kone ki li pe demande. Zwif pe demande, li kone ki li pe demande li. Li pe demann bred, legim, donn nou legim. Li pe demann konkonm. Konkonm, li pe demann konkonm. Al get bienfe konkonm. Li pe demann dible. Pe demann dible, kan nou profet inn dir konsom dible. Nou pa'nn trouv bon nou. Kan nou profet inn dir konsom dible, non, nou pa kapav manze sa. Pa fasil pou manz sa, pa fasil pou manz sa. Kan Amerikin dir manz dible, kan tou letazier dan Lerop inn plin avek dible, aster nou pou manz dible. Parski aster Amerikin ki pe dir. Aster Eropeen ki pe dir la, manz dible. Zwif lontan inn demann dible, inn demann lanti, inn demann zwayon, tou kiksoz ki ena bienfe la. Selman ki zot finn demande, o Allah, dir to Rab, donn nou depi dan later. Sa, zafer mann wa salwa, mann wa salwa la, nou plin avek sa, nou pa pou kapav. Kifer? Parski natir imin, inn fer li avek later, so nouritir bizin sorti dan later. Li bizin gagn depi dan later la mem li. Me sa lekor la, inn fer avek later, so nouritir kot sorti? Depi dan later. Nou retourn lor nou size, rouh kot sorti? Dan alame amr. So nouritir kot bizin sorti li? Rouh la kot sorti? Dan alame amr. So nouritir kot bizin sorti? Mo'nn dir rouh pa mor. Li dan alame amr. Pena fana pou li, pena fini pou li. Parski li sorti dan alame amr. So nouritir kot bizin sorti? Li bizin sorti depi dan alame amr mem. E depi dan alame amr kot li pou gagn so nouritir? So nouritir ki ete? So nouritir, se pa bann kiksoz materyel. Se pa bann kiksoz ki nou trouve fizikman. Enn kiksoz ki nou pou trouve. So nouritir sorti depi dan alame amr, so nouritir se spiritiel, se tilawatul Quran. Se zikrullah, daroud salam, qiyam bil layl, fer qiyam dan lanwit. E kifer mo'nn dir Koran la mem avan, Koran la mem avan. Lanwit Qadr la, Koran finn desann dan sa lanwit la. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Tabarruk bil Quran, fa innahu kharaja minhu." Tou kiksoz Allah Rabbul Alamin finn kree. Koran pa'nn kree. Koran pa'nn kree. Koran kot sorti? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, al resers barakat avek Koran. Resers barakat avek Koran. Tabarruk bil Koran. Resers barakat avek Koran. Fa innahu kharaja minhu. Parski Koran finn sorti depi dan Allah mem finn vini. Koran ki ete parol Allah. Koran pa parol Allah, me parol kot sorti? Mwa, mo pe koze la, mo parol kot sorti? Dan mwa. Mo parol kot pou sorti? Bann mo ki mo pe prononse, bann fraz ki mo pe dir, me kot li pe sorti? Pa dan mwa? Me Koran ki ete parol Allah, me parol Allah kot pou sorti? Depi dan Allah, se sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fa innahu kharaja minhu, sa inn sorti depi dan Allah finn vini. E kan inn sorti depi dan Allah, Allah touletan ti la, so parol touletan ti la. Lakoz sa Koran pa makhlouk, pa kreatir. Tou kitsoz finn kre, Koran pa'nn kre. Koran pa makhlouk, Koran pa kreatir. Koran inn sorti depi dan Allah. Finn dir, tabarruk bil Koran fa innahu kharaja minhu. Aster, kan Koran finn sorti depi dan Allah, sa so parol sa. Sayyidina Ali karamallahu wajhahul karim finn dir, al mar'u tahta lisanihi. Enn plas li finn dir, al mar'u mukhbitun tahta lisanihi. Hazrat Ali karamallahu wajhahul karim dir, enn dimoun li kasiet anba so lalang. Enn dimoun so personalite li kasiet anba so lalang. To pran lexanp, mo asiz lor mimbar, swa mo asiz anba la, mo nek deklar gunga, mo asize. Ninport ki dimoun, li deklar gunga. Li pa koz ditou. Ou pou kone sa dimoun la ki ete sa. Ou pou kone dimoun la ki ete? Me kouma li bat so lalang, kouma li ouver so labous, kouma li koze, ou pou fini zize. Sa, enn dimoun edike sa, enn dimoun rafine sa, enn dimoun sivilize sa, ouswa enn dimoun grosie, enn dimoun vilger, enn dimoun ki pena ledikasion, enn jahil ki pe koze, kisannla ki pe koze la? Par so bann mo, par so bann fraz, ou fini gagne. Bann mo, bann fraz ki sorti depi dan labous enn dimoun, ou fini gagn dimoun la. So personalite kasiet deryer sa. Tan ki li pa ankor ouver so labous, ou pa pou kone. Me enn kou ki li ouver so labous, bann mo ki li pou prononse, bann fason ki li pou exprime, ou pou fini kone. Sa enn jahil sa, ou sa enn alim sa? Li enn savan sa, ou sa pa enn savan sa? Li enn dimoun grosie sa, li enn dimoun vilger sa, oubien enn dimoun rafine, enn dimoun poli, oubien enn dimoun bien kiltive? Tousala ou fini gagn li par langaz enn dimoun. Vedir, enn dimoun so parol, li pe introdir dimoun la la. Parol la pe introdir dimoun la ki ete. Koran, parol Allah, lir Koran, aster ou kone Allah ki ete. Lir Koran, lir so Koran. Lir Koran la. Lerla ou pou kone Allah tabaraka wa taala, so koudrat ki ete, so bann kalite ki ete, so bann sifat ki ete, so bann atribi ki ete, so pouvwar ki ete, so kapasite ki ete. Lir Koran, lerla pou konn Allah. Dan enn fason, Koran li introdir Allah Rabbul Alamin. Koran, se enn introdiksion pou Allah tabaraka wa taala. Lakoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, tabarruk bil Koran, fa innahu kharaja minhu. Resers barakat avek Koran, parski Koran inn sorti depi dan Allah fini. E Koran inn sorti depi dan alame amr. Nou rouh sorti depi dan alame amr. So nouritir ki ete, se tilawatul Koran. Maximum ki ou fer tilawatul Koran, ou fer zikrullah, ou avoy daroud salam lor Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam. Vedir par sa bann aksion la, ou pe nouri sa rouh la. E se sa ki pli inportan, bizin nouri sa rouh la. Sa rouh la ki bizin nouri. Zordi nou pe fer boukou zefor, boukou depenn lor nou lekor fizik. Sirtou kote bann madam, kote bann ser, boukou. tou kalite beauty parlour nou ouver. Pe fer krepisaz laba. Vie, vie batiman pe fer krepisaz. Pe pintire. 4 kilo makiyaz lor figir. Avan, mo ti pe dir, 4 kilo makiyaz lor figir, bann 60 an, 65 an, pe vinn kala 14 an. Pe deklar kala 14 an. Me 4 kilo makiyaz lor figir, imazine si enn kout zot pe sorti, lapli tonbe la. Ki zot halat? Bann la dir, non, non, aster, non, aster makiyaz waterproof, aster. Pa afekte nanye, aster, aster waterproof, aster. E, met 4 kilo, met 5 kilo, met 10 kilo. Kan ou'nn vieyi, ou'nn vieyi. Me nou fer pli boukou zefor lor nou lekor fizik zordi. Pli boukou nou pe donn depann lor la. Rouh la, nou pe neglize. Me par kont, sa rouh la ki nou ti donn nouri li plis. Tan ki sa rouh la pou for spiritiel, inshallah, nou lekor osi pou for. Tan ki sa rouh la pou for, ou nouri li spiritielman, ou nouri li spiritielman, ou donn li so nouritir spiritiel, sa rouh la, kan li for, sa lekor la osi pou for. Sa lekor la osi pou for. A tel pwin li pou for, mo al terminn li lor la, a tel pwin li pou for, a tel pwin li pou for, lekor la, mem demin apre ou lamor, rouh la sorti, li ale. Rouh la sorti, ale. Sitan li pwisan, li res kontak avek sa lekor la, li gard sa lekor la intak dan so kabar. Vwala kifer enn sertin lekor res intak dan kabar. Parey kouma bann la dir koumsa, be, rouh la inn sorti, rouh la inn sorti, rouh la inn al lwin, rouh la inn al lwin. Li kapav lwin, me li an kontak avek lekor la, soley ki distans avek ou. Me so lenerzi, ou pe gagn li. Ou pe gagn so lenerzi, lalinn ki distans. Sa distans la, li, li pe fer fri vinn dou par so lenerzi. Fri kouma vinn dou? Par lenerzi soley, par lenerzi lalinn. Me depi laba, li pe kapav fer, li pe fer ou fri vinn dou par so lenerzi. Sa distans la, me finn dir sa rouh la, si ou finn nouri li spiritielman, par tilawatul Quran, par zikrullah, par daroud, par salam, par qiyamul layl, si ou finn nouri sa rouh la, ou fer li vinn pwisan, inshallah, apre ou lamor osi, sa rouh la sorti, li res an kontak avek sa lekor la, e dan kabar li gard sa lekor la intak. Lakoz sa bann gran, gran wali Allah, zot lekor res intak, parski rouh la mem an kontak avek sa lekor la, e li pe gard li intak. Parski nou lekor pe, la nou ete la, rouh la ladan, pe gard nou lekor intak. Me kouma rouh la sorti ale, nou lekor pou pouri li. Me si sa rouh la pwisan, ou nouri li bien, spiritielman, li res an kontak avek sa lekor la dan kabar. Dan kabar osi, li gard li intak. Mo pe repet li de trwa fwa. Dan kabar osi, li gard sa lekor la intak. Me inportan zordi, seki nou bizin konsantre pli boukou kote spiritiel, kote lekor osi nou bizin fer zefor, nou bizin manze, nou bizin bwar. Koran pa dir ou pa bizin manze, pa bizin bwar, ou bizin nouri ou lekor. Me selman, kouma dir koze sa koze la. Manze pou viv. Manze pou viv. Enn parti dimoun, zot manze pou viv, mo pe manze pou mo viv. Mo pe manze pou mo viv, mo gagn lafors, mo kapav travay, mo kapav nouri mo madam, zanfan, mo kapav fer pey ibadat, mo pe manze pou viv. Me ena dimoun non, li viv pou manze. Sannla la ki pa bon la. Li viv pou manze. Alor, nou lekor bizin nouritir. Allah finn donn nou nouritir. Allah tabaraka wa taala finn dir, "Kulu washrabu." Manze, bwar. Li pa anpes ou manze, bwar. Me rezis dan ou manze, bwar. Rezis. Me sa rouh la osi, li bizin so nouritir. Me si ou pe nouri lekor la par nouritir, fode pa ou negliz sa rouh la. Vedir toulede mars ansam. Sa kote nouritir materyel la e sa nouritir spiritiel la osi. Enn nouri nou lekor, enn nouri nou rouh. Enn li gard nou lekor pwisan, enn li gard nou rouh pwisan. Nou demann dwa ki Allah tabaraka wa taala donn nou hidayat, donn nou tawfik, pou nou kapav nouri toulede dan nou lekor, nou lekor osi nou nouri li, e anmemtan sa rouh ki ena la, sa osi nou nouri li spiritielman, par zikrullah, par tilawatul Quran, par daroud, par salam, par dwa, par lezot bann ibadat ki nou trouve nou kapav fer. Allah tabaraka wa taala donn nou hidayat, donn nou tawfik. Wa ma alayna illa al-balagh. E bann frer, pa oubliye ki, inshallah tabaraka wa taala, demin, Jumma al-Wida, nou khoutba pou koumans boner, e mo krwar tou bann frer finn bizin trouv sa, finn bizin lir li, ki depi Palestinn finn fer enn lapel avek lemond mizilman. Finn fer enn lapel avek lemond mizilman ki dan Jumma tou demann dwa pou bann Palestinien. Zot finn fer enn lapel. Inshallah, tabaraka wa taala, demin nou pou fer enn dwa espesial. Me kouma nou kone ki samdi osi, li kapav enn lanwit Qadr. Samdi osi, li kapav lanwit Qadr. Fode pa nou negliz li. Fode pa vit vit nou fer taravi nou ale. Pou mwa, mo finn le ena enn program dan masjid. Sa lanwit Qadr samdi la, nou asize, nou lir enn tipe Quran, nou lir enn tipe daroud, nou demann dwa pou tou dimoun, me espesialman pou bann Palestinien, e sirtou, kouma taler la mo finn dir, sa bann zanfan ki pe gagn lafiev chikungunya la, nou demann dwa espesial pou zot. Nou demann dwa espesial pou zot e nou demann dwa ki Allah tabaraka wa taala anlev sa malad la depi dan Moris e depi dan lemond, parski sa inn ariv La Réunion, e La Réunion, mo tann dir, finn ena lamor tou laba. Dan La Réunion, finn ena lamor osi, mo finn gagn sa nouvel la la. Parski sa chikungunya la finn ena lamor. Me isi, ena sa set zanfan la dan lopital, nou demann dwa, ankor enn fwa, nou demann dwa ki Allah Rabbul Alamin donn zot shifa. O bann frer, ki mo pe demann zot? Mo pa pe demann zot larzan. Ki zour mo'nn demann zot sa? Mo'nn demann zot zakat, khayrat, fitra, fidya? Sel kiksoz mo pa'nn fer. Mo pa'nn demann zot. Zis mo pe demann zot, ou anvi donn larzan, ena boukou pe ramase pou bann Palestinien. Kisannla pe ramase, kisannla pa pe ramase, pe ale, pa pe ale, mo pa pou al rant ladan mwa, ou gete kisannla ou pou done. Mwa, mo pa pe demann ou sa. Mwa, seki mo pe demann ou, enn tipe letan. Ki mo pe demann ou, asize enn tipe lir Quran. Sa mo pe demann ou. E sa osi mo pe demann ou, sa pou enn lanwit Qadr. Li for posib ki sa lanwit mem Qadr. E Ramadan al-Mubarak pe al fini. Nou asize, nou lir enn tipe Quran, nou lir enn tipe daroud, salam lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa, nou pa kone kisannla so dwa Allah tabaraka wa taala fer kaboul. E kaboul, pa kaboul, mo fer dwa kan ou dimande, si pa'nn aksepte osi, pa fini, pa'nn realize dan sa dunya la. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo rezerve dan axirat, mo pou rekonpans ou. Si isi ou pa'nn trouv so rezilta, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir, mo finn rezerv sa dwa la. Seki mo pa'nn donn zot dan dunya, mo pou donn zot li dan axirat, mo pou rekonpans zot. Me nou, nou devwar, nou dimann enn tipe dwa, si Allah tabaraka wa taala, par nou dwa, par nou amin, finn soulaz nou bann frer palestinien, oubien ninport dan ki kwin lemond mousalman pe soufer, alhamdulillah. Me si pa'nn soulaze osi, nou dwa pa'nn aksepte, Allah tabaraka pou rekonpans nou zour Kiyamat. Alor, ki mo pe demande, mo redir ankor, enn tipe letan samdi, apre taravi, nou asize, nou lir enn tipe Quran, enn tipe daroud, salam, nou dimann dwa pou bann frer palestinien, pou lemond mousalman, e sirtou pou sa set zanfan la, e nou dimann dwa ki Allah tabaraka wa taala donn nou hidayat, donn nou tawfik pou partisip ladan. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.